Red, you're out. Sabi mo, red. Don't touch na! Yellow na, yellow ka. Okay! Eliminate! Eliminate! Eka. John! Dali ka, John! Challenger! Don't touch. Don't touch, Mayor, ha? Color red. Green. Aba? Orange. Walang orange. Yellow. Magaling. Aba, magaling, magaling. Bilis, bilisan mo. Mabagal eh. Out ka na. Red. Next pa to. Hindi pa rin. Ayan, next. Next. Salmon yun eh, salmon. Sige ako. Ba, magaling si Mayor, ha? Don't touch the color, ha? Ang hinamon. Don't touch the color. Don't touch the color green. Don't touch the color blue. Red. Yellow. Green. Green. Dalawang kamay, isa lang. Yellow. Ang galing yun ang dalawa. Bilisan mo, bilisan mo. Red. Green. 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 Yellow. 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 Red. Wala na si Ricky. Hindi na kaya. Out na yan, out na yan. Hindi na nakasabay. Hindi si Ricky calendar sa mga nagtatrabaho. Ano kaya maganda dyan? Ay, Consolation mo na lang whatever. Aapat eh. Wala nang kalaban. Ako nga, kaya. Ang nanalo si Mayor. Ay, alam ko na ang gagawin. Nanalo na si Kuya Herman. Nanalo na si Mayor. Panalo na si Kuya Herman. Panalo si Kuya Herman by default. Pwede naman, dalawang kamay. Oo, pwede basta ano. Panalo na siya eh. Yung mga bata, challenge, wala? Ang- Ala. Mayor na. And the winner is... And the winner, Mayor! undefeated champion. Bibigyan pa naman? Hollow blocks naman yan! Tubig yan, tubig. Hollow blocks. Flow. Yung mas, may mas na. Oh, ano yan? Ano yan? Toblerone. Chocolate. Pang-workout. Pang-workout daw, pang-pamacho. Workout. Saya Total sharper. body exercise bar. Karan pa naman ako ng goal. Aba. Pansandok. Goal? Oh! Bakit nga bibigat ka mga... Congratulations.